Ya, ndize ngochuku. Awudibani nenyani sovela usuduke. Scroll. Andizange ngizokucenga. Andithi ufuna umsebenzi. Hlukana ke nokuhamba ulala. Khawujinxe ume la ekulaleni. Ucimba kutheni le nto phako kweni xa kuhleliwe kuchotshelwa izinto zekhaya kuthiwe lalana endlini enye nonke. Ucimba abazali suke befuna univusa kakuhle ekseni. Yiloo nto. Ucimba kutheni phako kweni xa kukho inkonzo yombulelo le nto baye bathi abanye abantu liladi. Kubekho umyalezo othi izinto ezithile azizutyiwa ngabantu abadala okanye azizutyiwa ngabantu ebebelela abasuke bafazini babo nasemadodeni abo. Bathi ezi izinto bekumiswe ngaziladi zizawutyiwa ngabantwana bodwa. Ucimba kutheni kukhethwa abantwana? Kuthiwa abantu abasuke emadodeni mabangazityi. Khona izinto ezithi ukuze zilunge kufuneka uba ungumuntu kuhlale wedwa, ukufumana i-chance yokuke uhlambe ii-energies eziuhamba uziqokelela kule mizi nakwezi ndawo uhamba kuzo. Uthi usiya kule ndawo ucela kuyo izinto zakho, kule ndawo uguqa kuyo wena, ulile kuyo, uye khona uklina ungarhuqi imimoya ohamba uyiqokelela apha esithubeni ngenxa yohamba ulala. Ezinye izinto zakho soze zilunge until you stop sleeping around. Xoba nditsho. Ucimba kutheni le nto aye agula umntana omncinci xa umdlezane ehamba elala? Laa mntana abanye bade basoleka nokusweleka. Laa mntana akaguliswa kuba umamakhe eye walala. Uguliswa yi-energy eza nomamakhe after eye walala. Wena uthatha the same energy uhambe uyofuna ngayo umsebenzi. Uhambe uye ngayo kwi-interview. Uvuka ezingubeni izolo kanye izolo linye. Usazi kakuhle uba une-interview. Uhambe uye kuyo. Usuke ekulaleni ekutsibeni iziko. Kukhona abantu who will do anything, who will do whatever it takes to get ahead. And ngamanye amaxesha they need you to do that. Badinga ulala nawe ukuze izinto zabo zidubule bona. Badinga ukukhomshisa la khomshini ikhomsha pha. Or take it. Do you even know what it is le nto uthi mayithathwe? Do you know the person you're giving it to? The energy that you're giving it to. Kukho izinto abantu abazenzayo before bazolala nawe. People summon different spirits before bazolala nawe. Xa usithi uyeza wena, beklina amagumba, baklina igumbi qha. Khona izinto abanye abantu abazilungisayo. So that uthi uhamba, ube whatever it is enhle, nelungileyo bebekiwe phezu kobomi bakho namandla bebekiwe phezu kobomi bakho, ashake up, akwazi uwasebenzisa yena. Uqhubekeke wena. Uhamba ulila kwi-social media uba awufumani umsebenzi. But awufuni ukuke ubamba ustop uhowu apha ezikweni. Andinijaji. But khona izinto ofuneka uzincame ukuze ufumane ezinye. Kukhona izinto ofuneka ukuzincame wena ukuze wakhulula amandla abekiweyo kuwe. Ukuze izinto zakho zidubula zizudubula ezinye because kaloku uhamba ulala. Shabne.